Okay, final hit. Lides final hit mga idol. So diri gyapon sa Kamulan Festival. All shot by Grace Atis. Uy, kisa man ni kadua. Kailan ni kadua bay kang nilsulinay nga motor. Ikatulo Laila, Laila Guro. Ikaw nam si Nika Kirol. Grace Atis. Grabe bay. Sang salsida masiguro ni. 151. Kirol. Ay, terus sang salsida. Mawanalo. Roro. Si Roro. RFN. Ay, natunggu ba dito? Nangunguna pa rin, Grace Atis. Grace Atis mga idol. Ikaduha. Sama ni ikaduha ba? Hala. Lorin Giboni. Sinsyakin mga idol, naglipo ko kisa ni number 151, gasolina nga motor. Lorin Giboni, ikaduha na. Grace Atis. Loren Giboni. Ikalima dia si Nika Kirol from Four Sisters Racing. Grabe ni mga bayanang palupad bay. Wawanalo. Agila ng Dabnor. Sophia na parad. Sang salsida. Linig pa rin Grace Atis. Ikadua dia Loren Giboni. Ikatulo, ikaupat Laila Guro, ikaupat si Laila, ikalima si Nika Kirol ng Four Sisters. Kakay nila Pedra na yun. Uy, nakuha bay. Nakuha si Grace Atis. Loren Giboni na, linig. Nakuha si Grace Atis mga idol. Kumpiyansa kayo. Hala ka, bartubar mga bayo. Nika Kirol and kisa ka nang isa bay. Sinsya agad, watang kailan mga idol. Loren Giboni na naguna dia. Sang salsida. Loren Giboni na leading mga idol. Loren Giboni. Followed by Grace Atis. Overlap na sila ni Kuano. Oo. Ikatulo Laila Guro, ikaapat Nika Kirol. Ikaapat na si Nika. Grace Atis, Laila Guro and Nika Kirol. Ayan na. Laila Guro and Nika Bartobar. Hala! Grabe bay!
Grabe ka Bartomar. Para maglilibay. Wawa na lo. So, Loren Giboni gapon leading ka mga idol. Followed by Grace Atis. Loren Giboni. Grace Atis. Ikatulo na ni Kakirol. Nakuha si Laila mga idol. Ni Kakirol na ikatulo. Ikapat si Laila Guro. Kakirol. Kaupat Laila Guro. Panalo. Agila ng Doubler mga idol. Wawa, may murag na kibating sa yung motor. Nagluya yung motor. Oh. To checkered flag na to, mana? Gusto ko kapag pagkanay ni Leila. Si Kuan, Nika Kirol.